Nk'uko ubwa mbere twari twababwiye yuko umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD ariko aravurirwa hariya i Nairobi muri Kenya, mu bitaro neza na neza vyitwa Aga Khan University Hospital. Rero muradutunga, ntitwashotse tubaha iyi nkuru kuko mu vyuma vyari vyagoranye. Rero umunyamabanga mukuru w'umugambwe wa CNDD-FDD ntakibarizwa hariya i Nairobi muri Kenya muri Aga Khan Hospital. Barabonye yuko vyabagoye, barabonye yuko bikomeye, baca biyumvira kumurungika ahandi. Ubu umukuru w'umugambwe CNDD-FDD ariko aravurirwa mu bihugu vy'Abarabu hariya i Dubai. Rero yuko amagara yiwe abandanya amera nabi, bisigura yuko bamutransfeye canke bamurungitse hariya Dubai kubera bari babonye yuko bitera biba nabi. Ibi bitaro bamurungitsemwo muri Dubai ni ibitaro ngo bifise spécialité canke bifise ubuhinga bwo kuvura isumu. Ubu rero ntikakiri agaseseshwa rumuri, biraboneka yuko umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD bamuhaye uburozi canke reka mvuge isumu canke ishano. Ibi bintu rero vyaravuzwe, n'ubu bibandanya bivugwa, ariko umugambwe CNDD-FDD waragumije ibanga, nta kintu na kimwe urigera ushima kuvuga. Si umugambwe CNDD-FDD gusa, murabona yuko ahubwo babujije n'ibinyamakuru vyose vyo mu Burundi kuvuga kuri iyi nkuru canke kuvuga kuri kino kibazo. Nta radiyo, nta televiziyo ishobora kuvuga kuri iki kibazo c'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD. Aha rero umuntu acagaruka gatoya akiyumvira ati: none bwa burenganzira bavuga yuko abamenyeshamakuru bafise, mubona by'ukuri buriho? Nta burenganzira buriho bwo gushikiriza amakuru, ivyo na mwebwe murabibona. Kubona rero ibintu nk'ibi umugambwe CNDD-FDD uguma ubigira ibanga, abantu bagandagurika, abantu bapfa, mu mugambwe CNDD-FDD bakabigira ibanga. Ibi bintu rero aba CNDD-FDD ntibazi yuko bariko barashira ikara mu gashambara. Voilà, ni ukuvuga ngo iyo hari ikibazo gikomeye, ico kibazo ukakigira ibanga, ukihorera, ico kibazo kikaguma gikura, umunsi umwe kirakugarukira. Umukuru w'igihugu yarapfuye mu buryo budasiguritse, aba CNDD-FDD bigumiriza ibanga, kandi usanga bazi ingene vyagenze. Ku munyamabanga mukuru w'umugambwe nguyu, raba ingene bigenze, naho nyene barihoreye. Voilà, ejo ashobora kuba uwundi muntu tutazi, hanyuma tuzobe dusanga baheze bose. Ndasubiyemwo, ibi bintu vy'ishano vyavuzwe kenshi mu ba CNDD-FDD, murabona yuko. Biriko biriha inkumbi. Murabona yuko biriko biragirira nabi abantu. Reka turindire. N'ubu turasubiye kwipfuriza ugukira umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD. Bavuze yuko kuva agishika muri Kenya ahemera mu vyuma, bisigura yuko ahema acishije mu vyuma. Kuri iyi si nta muhinga ariho, twese turakwiye kumenya kwicisha bugufi. Ibi vyaciye binyibutsa umutegetsi yigeze kuba ahambaye ku isi, yigeze kuba akomeye, yari umutegetsi wo mu gihugu ca Isirayeli. Uwo mutegetsi yitwa Ariel Sharon, yari umushikiranganji wa mbere w'ico gihugu ca Isirayeli. Uwo Ariel Sharon rero yaragwaye, yinjira ibitaro mu mwaka wa 2006, aho abaragiye muri coma, agahemera mu vyuma, ni ukuvuga ngo ivyuma arivyo bimufasha guhema. Bivugwa yuko yamaze muri coma imyaka 8. Yavuye yitaba Imana mu mwaka wa 2014. Murumva yuko umuntu ashobora kumara igihe kirekire afashwa n'ivyuma guhema. Ubu umukuru w'umugambwe CNDD-FDD nawe ubu ariko afashwa n'ivyuma guhema. Imana rero nimuzigame, imukize, ntazohave amara imyaka nk'iyo yose ariko afashwa n'ivyuma guhema. Kwari ukubibutsa aho ibintu bigeze hariya i Dubayi. Ahasigaye rero ibi biriko biraba bitwigishe twese twame twitwararikana ntaryo kugira wa mutima ukwicisha bugufi. Nuko rero ntimwibagire kugira subscribe, gufyonda kuri ka kazogera hamwe no gufyonda kuri j'aime. Reka twibandanirize rwa rugendo rwacu, maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishure ry'Abarundi bose, turamuhaye kaze.